sian angkang i nga Pap Sinabung, nga 12 do Pap Sinabung. Angkang Ompu Busta tu Bapak si Pablo. Nga Ompung Benny tu nomor 2. Bapak si Puput tu bapak ni si aha, tu nomor 3. Molo au annon umpudi pe. Jadi tu pahompu. Tu pahompu. Pahompu Panggoaran. Pahompu Panggoaran. Ama ni Benny, ate. Iya, ama ni Benny, liat tu ama ni Benny. Rap hamu do angka anggim, ate. Tu pahompu sian tu angka ibeberenta. Sada ma tu abang Sirpan. Tu bao, tu ama ni aha, no. Hon. Olo. Tu boru siangkangan. Tu boru si nomor 2, sapomparan ni ompunta si, no, Ompu Somahap. Boru si nomor 2. Iya. Tu pomparan ni, tu nomor 3, tu pomparan ni Ompu Sotarjua. Alai on ma antara ni ise. Nga tu pahompu sian anak. Tu pomparan ni ompunta Ompu Mingol. Tu pahompu sian boru, tu pomparan ni ompunta Hutabalian. Nga? Pahompu sian boru, daong, ibana tu Parsinabung ma antong i. Sada pasahat ma tu Ompu Sella on jadi Parsinabung, ate. Pasahat sada nai tu Parsinabung i tu Ompu Sella. Nga? Songon i ma. Jadi, dilihat, tulang. Dilihat jolo hupasahat hami ma nai hami on, asa tu hamuna. Iya. Tu na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi. Tu na marhahamaranggi. Nga, tu anggi doli bet. Oh, boru nami. Si Gultom i son do, nangkin i. Ro songon boru si Gultom. Nga, sada nai. Tu ibotona. Ibotona. Lean ma manang na tu anggi doli Hutabalian pasahat. Oh, boi, tu ibebere, baen. Ai di ompung si Napita. Jadi santabi ate, di molo pe di hamu angka hulahulangku na boi dohot dison, ba da so tung aha hamuna molo pe songon on pardalan nami pasahat ulos on ate. Sude. Iya, dilihat tu sahali. Jadi, songon i ma. Asa sekalian dihatahon tulangta Sihotang. Mauliate ma, asa boenon hita sisada mangido gondang ate angka amang. Boha dos rohanta di hita parjolo di hamu angka boru nami bere. Di hita na maranggi, dos rohanta. Iya. Loloan na saur matua. Gabe. Santabi ma parjolo hatangku di hamu Raja Sinaga. Molo tung pe hugorahon di bagasan tingki on di hamu raja ni boru manang amangboru nami. Hata i, hata ni tulang rorobotmuna do marga Sihotang. Gabe, ndang hata ni na maniop mikon. Alani marsantabi ahu parjolo di hamuna Raja Sinaga. Gabe, mauliate. Gabe. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamu raja ni amangboru nami Raja Sinaga. Di na sahat hami tu pogu ni alamanmuna. Tangkas do dijalo hamu di sihuthihuthian ni nantulangmuna. I ma dia i ma na olo marlundu. Dalan nami do i mangido tamiang. Anggiat ma marlundu di hamu hagabeon. Tubuan anak di na so tubuan anak. Tubuan boru di na so tubuan boru. Gabe ma saluhutna pinompar ni namboru on. Tubuan anak, tubuan boru. Las marlundu di hamu hasangapon nang di hamoraon di pudian ni namboru nami. Angkup ni i boan hami boras siribur-ribur boras sakti. Asa tung anggiat tu joloan ni ari on sakti hamu maringgit sakti ma togu. Didok hata na matua pir haraton piring tonggi haraton tobu. Pir tindo ni hamu saluhutna ibebere nami pahompu nami. Tuhanta Debata ma na mangaramoti. Emma tutu. Sian hami ndang ganjang dohonon nami. Di hamu tarlumobi di pinompar ni iboto nami on, anakkonna, boruna, hela dohot di angka parumaen. Hata na matua do na mandokkon, tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Marsiaminaminan songon lampak ni bulu, marsitungkoltungkolan songon lampak ni gaol. Boasa hupatolhas i tu hamuna, tarsomalna do halak Batak. Molo nunga borhat natuatua i duaisi, moru do holong di angka na maranggi na mariboto, ala ndang adong be padomuhon. Alani, tung tangkas do di bagasan tingki on, sihirimon ni rohanami sian ompungmu tu hamu angka pahompunami saluhutna. Hasadaon ni rohamuna di pudian ni namborunami on. Ingot hamu nidok na matua, Binuat hau toras biar tiang ni sopo di balian. Halak di angka na pasahat natoras, jumpa pasupasu, tarlumobi di angka parsaulian. Ima tutu. Sadia do dalan ni, patuneune hamu ma sude. Molo tung adong pe tinggal-tinggalan ni namboru on, bagak ma baen hamuna. Mangkorhon las ni roha di hamu di joloan ni ari on, unang gabe parsigolutan. Tarlumobi ma tangkas hata on dohononnami di hamuna na tinggal di huta on, di angka pahompunami. Antong molo diulahon hamu do hata i, sahat ma di hamu pasupasu sian hami ompungmuta, miangkononnami ma tu joloan ni ari on. Asa binanga ni Sihombing binongka sian Tarabunga, tu sanggar ma porik, tu lubang ma satua. Gabe angka na niulamuna, na di pangarantoan nang na tinggal di huta, sinur pahanpahananmuna, mangomo di angka na martigatiga, di angka na parpangarejo pe hamu di pangarantoan i, jumpang na niulaonmuna, dapot manang jinalahanmuna. Ima tutu. Tarsongon i ma di angka parhitean ni tamiang naung tangkas di andaran ni angka adopan ni raja na bodari na marria raja tonggo raja. Lima lembar ma sipasahatonnami. Parjolo ma annon sada ma hamu di angka anakhon ni namboru on. Na paduahon ma annon di boruna saluhutna. Dua. Patoluhon ma i tu pahompu panggoaran. Tolu. Paopathon ma i, pasagoman ma i sian pahompu sian anak. Opat. Di na palimahon pahompu sian boru. Lima. Tarsongon i ma di angka parhitean ni tamiang na laho sipasahatonnami tu hamuna. Molo tung pe so saluhutna hamu dapotan, alai anggo pasupasu i, luhut ma hamu manjangkon. Didok hata na matua, habang sipigo pe ihutihut mata ni bulan. Manjangkon ma badan dohot tondimuna, pasupasu sian tulang dohot sian ompungmuna. Saut ma i dipasaut Tuhan. Hata i pinasahat ma tu hamuna, Lumban Siantar. Jadi songon i ma di hamuna borunami, ro jo hamu perwakilan sahalak mandok hata, ala adong hubereng hami siluamu. Annon dung sae hami hulahulamuna dohot tulangta pasahat ulos, mangihut ma annon hamu pasahathon angka na uli na denggan i ate. Sahalak ma perwakilan mandok hata tu paribanmu. Iya. Jadi parjolo mandok mauliate dope hami di hamu hulahulanami, siala dilehon hamu do waktu di hami di pamoruonmu nang songon i borumu. Jadi di hamu, di hita angka boru Lumban Siantar nang songon i boru Hutabalian, boru, bere, ibebere. Rap renta ma hita dison mandok hata saotik. Jadi mandatdati mandok mauliate dope hami tu Amanta Pardenggan Basa i, siala asi ni rohana dohot denggan ni basana. Renta do hami tutu ro sian tonga ni bagasnami, i ma na pasahathon parsaurmatuaon ni kakaknami na gostang na di tonga ni alamanmuna on. Jadi sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on lam tamba di hamu dalan ni ngolu nang songon i pansarian, nang songon i di anak niba na tinggal dison. Nian hupaihutihut do di parlangkaonmu selama di Jalanggalang au, 3 taon dope au tinggal di Jalanggalang. Jadi i ma tutu nga godang didokkon angka tulangmu nang songon i angka sian hulahulanta tu Langkampoang, ba ubah ma sifat pemikiranmu, anak hasian. Jadi lam tu joloan ni ari on, lam burju ma ho tu angka ulaon nang songon i tu STM parsahutaon, nang songon i tu marga Sinaga, nang songon i tu hulahulanta Lumban Siantar Hutabalian. Jadi sai anggiat ma tutu lam tamba perubahan. Nunga moru be sian punguan Lumban Siantar Hutabalian na sian Lubuk Pakam, bilanganna nga moru be na. I ma si na ialap ni Amanta Pardenggan Basa i, ina na sian tonga ni bagasta di bagasan sadari on. Jadi otik godang na hudok hata, dia peop hamu ma di bagas hatamu, boti ma. Jadi mauliate ma tutu. Jadi adong do iboan hami ison dipangurupi siluanami. Molo tung pe sadia na dipapungu nami, ba Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Boti ma. Ima tutu. Annon pe pasahat i. Iya. Jadi songon on ma. Molo na mangaliat Sibuan angka, sibuan ulos ma ate. Sibuan ulos ma. Didampingi ma dohot inanta ate. Iya. Na sitio ulos, molo songon pe dohot inantana. Ba dohot ma mangaliat. Dungkon ni annon sahat ma i pudi nami ma hamuna ate tulang ate. Asa tapungka gondangta. Nga be? Iya. Di hamuna parmusik nami. Alo ro ma hami pasahathon ulos tu ibebere nami apala di tingki on. Baen ma musikna. Na ringgas-ringgas i ma baen amang. Dilihat tu sahali, dilihat tu sahali. Terus. Dilihat tu sahali, tulang. Na sitio ulos ma jo i jolo. On tu parsinabung. Anak siangkangan. Padao jo, padao. Masuk tulang. Mangaliat ma tong hamu. Annon ma, iya. Anak siangkangan. Ro hamu siangkangan. Sipaidua. Togu. Iya. Togu, togu tusan. Sipaidua, sipaitolu. Tusan togu. Si nomor dua. Si nomor tolu. Boru siangkangan. Boru siangkangan. Las mangido si nomor dua, si nomor tolu. Boru siangkangan. Boru siangkangan. Boru si nomor dua. Togu tusan. Boru si nomor tolu, oke, boru siangkangan. Boru siangkangan. Boru siangkangan. Terbalik. Iya, marputar-putar. Boru si nomor dua. Togu. Boru si nomor tolu. Pahompu Pangkuaran. Pahompu Pangkuaran. Pahompu Pangkuaran. Pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Tong ma imana. Pahompu sian anak. Tong ma imana tulang muse. Buka ma tulang. Iya, pahompu sian anak. Tong ma. Boi jo sallai. Boi jo tu sallai. Boi jo tu sallai. Pahompu sian anak. Pahompu sian anak. Tong ma imana. Iya. Pahompu sian anak. Baen sallai. Iya, ras nonton, iya. Iya, pahompu sian boru. Sian boru. Pahompu sian boru. Tu na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi. Ompung Cia. Edana. Edana. Na marhahamaranggi. Na marhahamaranggi. Edana. Edana. Iya. Edana. Baru sahat tu parsinabung. Parsinabung. Bang, bang, bang. Parsinabung. Oke. Baru mangaliat ma sian tulang. Mangaliat sian tulang. Dilihat tu sahali tulang. Masuk sian anak, parpunguan tu anak. Anak siangkangan, Pak, anak siangkangan. Iya. Boru. Rap manjalo hamu na tolu, rap manjalo hamu na tolu. Rap manjalo hamu na tolu. Hamu na tolu. Iya. Rap manjalo hamu na tolu muse. Togu, iya. Togu. Boru. Togu. Togu tusan. Boru. Boru sude. Rap manjalo na tolu on. Pahompu Panggaran. Toe, tatogu, togu, togu. Pahompu Panggaran. Pahompu Panggaran. Pahompu Siananak. Pahompu Siananak. Pahompu Siananak. On ma tong. Iya. Pahompu Siamboru. Pahompu Siamboru. Pahompu Siamboru. Di hamu angka iboto nami. Ro hamu ma bosan hatimu. Liat hamu. Oke, liat ma. Liat tu sali, liat tu sali. Rame hamu. Ihut hamu. Kalilingkon jo sahali. Liat tu sali, liat tu sali. Liat jo sahali, liat tu. Iya, paisa, paisa, paisa. Oke. Masuk, parumaen, manjalo hamu on. Dua anak. Ro hamu. Dua halak. Dua halak. Halo. Jalo hamu. Dua hamu, dua. Usus sada, usus sada. Iya. Elek simatuami, elek. Iya. Elek simatuami. Pasahat ma, pasahat ma, pasahat ma pariban. Iya. Elek simatuami. Iya, tuh. Iya. Pasahat. Oke. Horas. Jadi songon i ma amangboru. Gabe tulang. Ulos na boi tarpasahat nami hulahulamuna dohot tulang rorobotmuna, i ma na gabe tulang nami. Suang songon i ma santisanti ni paribanmuna.